mayambu ahanba maktada Helly Maisnamna taramna okjabaga loinana khurumjari. Mayamda tahanjariba wari asigi maming Huranbi Leishabi Amadi Luchingba wari asibu ibirakpana Echanbi. Wari asi mayam puna taminarase. Numidang khara thengjilak matamdani fizol amuba ngakta leitengi. Masak adusu khanghandanaba haiduna mamai adu phimu amana yesilli. Masam adu wangna pullaga asangba adu yamna ningthizana thade. Kadomdagino akiba amata leita mayasing adu higatlaga haisingna yumthak aduda tapli cheli. Laibag adugi yum adusu huranba singna pochai huba ngambagi mawongda yamna kungna hek sarabanina huranba sing adudi aduki matik nungaijakre. Yum amadagi yum amada amuk chong phaladuna huduna purakliba pochai sing adu ningthizana khawjaw amada yomsillaga marengbana duda puduna cheli. Huranba phanaba haiduna lumduna leiramba lanmising adusu ngasai makai marumda thaijinduna huranba phananaba haiduna ngaibani. Adubu haujiktada yumthak aduda gorong chongduna cheliba sing adu ubada maya kaba makai ngakna oina yenglaga laikre. Lanmi parina kaino asibu miro natraga lairo yumthak asidabu laimaida chongbadawna kayada haina chongdana chelin hingjabigi sayon ngakta. Hembana aweki aidi ikuidana huranba amadi laipak asibu ngak senanaba saruk yagani haiduna lanmigi lamasida changlakpa ngasi ngarang khakta ngaire. Ado huranba haidi naha makhaida tai asumna haisingdamgani haibadi sukta hek thajade. Ado aina tabada huranba miyoisingse anambana nupini hainabu tai. Ado moinabu hena kizakrene tawrisiyo. Hemba akoibaduda koyeng yenglaga luchingba sabada yam wajaraba minu khangduna kadai jakre. Parisu nakaladudagi yengthoklubani adubu mata wangthoi leiramdaba duda ngakna kaino haujiktada aigi nakta leiramdaine masisune thajadana laigi nusi changraba khangde swai hekta mangi wani. Somdana lingjeldo yum amadagi amada chongduna chelakpana yum loisalakadawraba aduda tung oirapna cheliba mataroi lilida yenglaklaga nupi aina khara halamba tarihi asi hairamlaga yumthak adudagi laimai adu tamna fan chongtharai aduga nak get haifet yenglaga mongsong marak aduda chensilakpani. Adubu chena karigumba ama urakpa aduda haifetang leithokduna yenglubani adubu urai. Thabal pharaba mangal aduda nupa amakhak ojaw adugi makhada longna hiplaga mamit usilaga ningaidana churup machay ama chinglaga thaklibado. Lingjelgi khwaidagi asawbusi churup thakpa miyoi asini. Kanano karino haina yengdamda phat changsilaklaga nupa aduna pairiba churup adu tap mulli aduga laktana hek langkhre. Wangthoisu wakhal amada manglaga churup adu chinglambani adubu khanghaudana oirakliba mataw aduda khangprek khangna mamit adu pangthorakpani. Adubu magi mamang aduda masakti uhanda asawba mityengda mangonda yenglambaduda ngakchanne hiplambadagi fukhawgalai. Nupi adusu asawbana wangthoine seliba fizol adu uhaudre adubu haujiktada lanmigi fizol selambaduda ipapa khatna mamit adu phat lauthoklaga chenkhinaba haiduna semsai. Adubu wangthoisu ithak thakatna chenkhigadawre matagum lambada magi mamai kubliba fizi aduda oina jinglubadagi kanasu uhalaroi haiduna maithonglo iba nupi adugi saktamdi maikhumado hangtoklure. Thabal mangal adune nupi adugi tangau raba nungshiraba maida adune anido ngaihakti michane adubu kui haude lingjel mamai adu makhut aduna sat khumjillaga nungsitki mang thaduna chenkre. Setliba fizol tawriba mawung mataw aduna huranbini khanglabasu wangthoi pangdaba amagum makhong adu lengkhidre. Madugi mahutta lingjelgi maithongbu kubliba mana chingthokluriba fijet macha adu thangkalaklaga nokhi inghawawida. Tanja aduda hemba amasung parisu mabu kauraduna chensilaklaga khuru seladuna sor phuina holaga hay okta Luchingba napa doirosida asomdana huranbi amadagi hena phaba ngamje adusu nupani pharise homo oira mali thekoina koi otokna hina gidre atai khomburoi sing adudi nupi ngaktani nakhoina bu hena la yawi yongdagi olakpra kainu khangde chonga pangchen chen khiwani. Wangthoi noklaga kariba
ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯔꯛ ꯌꯥꯎꯖꯕꯗꯣ ꯅꯝꯗꯅ ꯐꯥꯕꯤꯍꯧꯔꯕ꯭ꯔꯕ? ꯑꯣ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗ, ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯈꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯏꯁ, ꯍꯥꯏ ꯄꯨꯛꯐꯕ, ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯝꯇ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯅꯊꯤꯕꯣꯡ ꯆꯥꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯩꯕ. ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯩꯗꯨꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ. ꯍꯦꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤ ꯃꯆꯦꯠꯇꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯊꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ? ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯐꯤꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯩꯁ, ꯑꯩ ꯆꯤꯡꯅꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯐꯥꯔꯒ ꯀꯗꯥꯏ ꯊꯝꯃꯤ? ꯀꯔꯤ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯆꯠꯊꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣꯕ? ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ. ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯃꯆꯨ ꯊꯥꯛꯄ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ. ꯍꯥꯏ, ꯁꯦꯕꯣꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯒꯦ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯨ ꯐꯠꯃꯟꯗꯦꯀꯣ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯍꯥꯎ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯪꯍꯟꯕ ꯐꯩꯍꯦ. ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ? ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯩꯇꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ, ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨꯅꯦ, ꯉꯁꯤ ꯅꯊꯨꯟꯗꯨꯗ ꯊꯤ ꯐꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯀꯥꯎꯊꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ. ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯇꯥꯟꯅꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜꯍꯧꯕꯅꯤ. ꯚꯥꯞ ꯐꯔꯅꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯄꯥꯔꯤ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯊꯥꯗꯤ ꯊꯥꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ. ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯐꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ, ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯋꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥ ꯍꯤꯒꯠꯂꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ. ꯀꯩꯅꯣ ꯖꯨꯖꯥꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯑꯣꯝꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯟꯇꯣꯛꯂꯒ, ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ, ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯂꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯡꯅꯒ ꯑꯊꯧꯕ ꯁꯥꯈꯩ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ, ꯃꯤꯒꯤꯅ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯧ ꯄꯣꯛꯅ ꯇꯝꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤꯔ ꯅꯨꯄꯥꯔ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯣꯃꯣ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯥꯎꯕꯁꯦ ꯐꯖꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯐꯥꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯇꯝꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯌꯥꯝ ꯑꯊꯧꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯆꯤꯅꯤ ꯃꯔꯨ ꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯥꯎꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯄꯣꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯅꯦꯕ. ꯃꯌꯥ ꯍꯤꯒꯠꯂꯝꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯐꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯈꯥꯡ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ. ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯍꯜꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯨꯞꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯣꯃꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯣꯟꯒꯗꯨ ꯏꯀꯦ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒ, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯣ. ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ. ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯀꯔꯤꯃꯇꯁꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯖꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕꯅꯤ. ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯊꯤꯕꯣꯡ ꯃꯤꯇꯝꯕꯥꯜ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤꯕ. ꯅꯈꯣꯡ ꯅꯈꯨꯠ ꯇꯦꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯨꯔꯒ ꯆꯥꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯗꯤ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯈꯨꯠꯁꯦ ꯊꯨꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯜ ꯅꯤꯔꯒ ꯂꯦꯜꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ? ꯑꯁ, ꯅꯁꯛꯅꯦꯅ ꯏꯐ ꯍꯦꯛ ꯐꯖꯔꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯍꯦ. ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯂꯝ ꯌꯧꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯐꯥꯍꯧꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯟꯖꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯑꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯥꯏꯅꯦ. ꯍꯣꯃꯣꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯟꯊꯒꯗꯧꯔꯤ. ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯍꯣꯃꯣꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯏꯜꯂꯒ, ꯑꯔꯥꯟꯕꯗꯨ ꯇꯧꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯔꯥꯜꯂꯗꯣ ꯌꯥꯖꯧ. ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯅꯕ. ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯄꯥꯡꯒꯜ ꯐꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯤꯉꯝꯗꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯗꯤ? ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯅ. ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯄꯪꯍꯨꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤꯁꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ. ꯍꯣꯃꯣꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ, ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯣꯏ, ꯁꯨꯒꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯣꯏ. ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ. ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏ. ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯁꯤꯟꯀꯣ. ꯏꯀꯦ ꯁꯤꯟꯅꯔꯗꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯦ. ꯃꯅꯝ ꯈꯔ ꯊꯠꯇꯠꯂꯒ ꯃꯔꯣꯜ ꯆꯨꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯡꯁꯦ. ꯁꯔꯪꯗ ꯊꯝꯈꯣ. ꯐꯒꯅꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯔꯤ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯨ ꯂꯦꯡꯒꯣꯜꯂꯒ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯆꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯉꯥꯎꯋꯤꯗ, ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡꯁꯦ ꯍꯨꯝꯗꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ. ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯒ ꯍꯦꯝꯕꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ. ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ. ꯍꯦꯝꯕꯅ, ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒ ꯑꯣꯛꯅꯔꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯁꯨꯝ ꯃꯤ ꯂꯛꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯕꯨ ꯉꯁꯤꯅꯦ? ꯅꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯙꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯐꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯨꯜꯍꯧꯕꯁꯤꯗ
Nakoina adu gamni irang kalido kaigino haiba. Parina mayado higatlaga. Adu boba. Kaishu nataba oirabadi kaigi aduk chena. Mangba yade matagum pasinduna thamlibano. Hudomo yadro. Wangthoi ngahakti khumpam khangde adubu mikub asida thorakpa ama khumjilai. Haikok ahamba sa sigi phi masjid ase huranba miyoising aduginine. Mase kai kona makhoi phananaba hotnabada kanarakpusu yana lei. Aise nakhoi ga luna tinajarabasu nakhoi gidi luchingmani. Khara khara su aibu bebaria holu kaidorage. Ihe biglingai pukham amatada chak chaminarakpa. Haidi yosabi makong ahum kaidune aikoi ahumse. Wathi warimda tawraga leirakpani. Ingam ngausinaraga leirakpani. Ada nangse luchingbo aina khalu haibase aidi ku manungda hiplaba phawbadane yagadaba hekmande. Wangthoi amuktang kanthi thokpa makhai leimai aduda makong adu damlauna thadaramlaga lanmi singi tongana leiriba yumjau adugi manungda changsinkhre. Hemba amasung pari lenggolaga maya higatlaga. Thawri zeungane managa chumba sakhai changkidan. Soidanane nupidugi sakta mana uramgani. Phabagi mahutta nupiduda ngauduna maya karaga lehori uramni. Nate kayamuk yamna phajaba nupi oijanoba mana huranba phabagi luchingba oiraga tarai na makhuchalaba aduda thadokhankhribadubo. Paringai hak wakhal khallaga yengba taredana nupi adugi sakta mahakna khanglabanina nongmadi soidana thengnarakkanidana. Adubu lebak asidagi natlamdrabadi khangde. Adu oirabasu laile soidana nongma natraga nongmadi thengnarakkhigani. Hemba hakang mawa challaga as tumninge ngasidi ware ku chenjenmada huranba khara lakanina pau tabadagi mahi thibong tap taba makhai chasilaga ngainaraga lei. Adudagi homo thisit najitpa adu pharga toi. Ado laknababu phana nungairi homodo. Parina aduneba aingodaga se magi nupani na khanbra kaino tammo kaina pelabanida. Tawbabudi makhoisu oiningdana oibabudi nate mama puknungdagini karidi upai lei. Numituma hauzinkhri mathangi numittani hemba makhwanga su thektoklaga. Wangthoi ngarang pharakpu huranbado machindagi moigi arola thoba mata phongdoro haiba yadeda. Moi luchingbana phajana machin se menkhri. Wangthoi makhwang adu metlaga phari matik chaba chairak piba taredana. Hemba magi makhutta pairakliba chai adu leimai aduda thadaraga kai chairak pise haibano. Lebaga sigi miyoisingnadi akanba chairak piyu soidana haigani. Migi maral huralba pamba makhoidine lemna tharoidabane haiduna kanna lauhori. Wangthoina makhoidi huranba maphare haibadi kamai khangiba. Hemba sor sangna hontoklaga kanana oini chinganba parina nidana ngasai kaithelda insang napi leiba thokibani ayuk nganta aduda wathi dawbada soidana yarongani. Haujiktine miyoi khuding loina khanglabanina irang horakle. As madugi chindubu kamai tawbunu I pawa mata arut poina thamge yade hekta phongdorakani mana tawriba. Lona tawraga wahangpa khum khara sangna chatharaga arotpa tapna khangthuknaba honagi khalaga haujikti moina khangkhrabadi kuina thambasu yararoi. Akanba chairak piyu haiduna irang so haujilani. Parise machin phochilaga matam khara thamdradi yaroi. Machin phochilasu adum I thokpu makai sigairaga ngangkadaba nupani. Tanja aduda lanmi ama changsilaklaga luchingba thang saba sanjaugi paulai ngaiha koithokpiro haire sem sajaro haibra natraga ngaiha panthakisi haibra. Wangthoi phamlambadagi fuklauna hogalaklaga nakoi huranbado ningthisana ngakselam lapsu laptabana khongna dum haidokhrage. Hemba sutung inarai matawaduda wangthoina nongmatadi ithanta yamna lemna chachagiba inarakanu. Hemba mayadu higatlaga ho nangnadi kanana aikhoi miyamgi luchingboirumo haige miyamgi mikok thongba haibado oirabanina chathok kothokpa matamda khongburoi khara yaudradi chatpa yadredana. Lanmi amanasu luchingba ithantadi chathok haningde tamba ngamde. Wangthoi sor asangba ma hontoklaga pare lao ado nakoi cheksina ngakselamuko
Asi haiduna hemba amadi wangthoidu kaithel tamna makhong aduna laklami hembana imai bema kaino ngasi sibu kari harau kumaiga leijano asukamna mi chilami sibo namit namaido yamna thakanu ko mi chinbanina amuk thiba khangnaroi phiji pairaga yanaro isis aibu yamna apangba kaisu khangsadaba miyoibagi mawongda nangi phijiga se amuk pairaga yandana luchingba ga haidana sondam nadamlaga legadaba mi manbraba aduk hakna su hantana yinglakanu koibo wangthoi noklaga nangi hainabi bo hojik phawba leptrine nangi hainabi se hayengwai laibak phadana nupiga thiba thoklabadi nacha mamingdo ibo ko natradine wahai ngaktaba mi tani hembana hera laibak phadana nupi thiba kain aisibu nupi kanamtana yabidaba nupa manbraba ainane koiroina koibidaba wani sak haira yam thiba natrasu kitangdi thiridana is yare to ome pukkanari nanga chaminabase asi haiduna anido thang saba sanjawgi dukan manung aduda changsilakle sanjaw thang phengduna leirambani ani adu changsilakpa ubada haraungna punemlaga haima ibungo luchingba lakpiredana yani sidanga hakta phambiu adongi thang adu ai saba loirabani hena thaunanaba haidana hojikta maya fenglamlibani hemba noklaga mi hatpasu yaroidaba thang adubu hena thawhalaga kai kanadoinoi po sumdapki pairiba haibadune khoidi hai kadar mapi nangna ngangthorakpa wasima mathong chaba amate hek ngangthorakte as chaningai thakne amta leitro cha khanglamlama ini swai sibu chabi thakpi gi lairembiga thokpra kain pukse gorong otle wani po thokna nungai khidreda ko hemba nangse asi haiduna fengdiba thang adu isingda lupsilaga makhut adu ningthijana phadi amada taithoklaga ngai hakta leiramuko ai potpham manung changluge kanghau bora khara leirake hemba mayadu higatlaga ho adumai khara tawredi aisu yari se haga charoidana as hemba nangsidi napu yam tadebo sanjaw noklaga ngai hagekle biramulu chingba masilaklaga ne kainoma pijadrabadi horen se mangdaga tamnaraktoi poni ase hairamlaga thokre hemba akoiba aduda makhal mawong kayagi thetuna thamliba thangsing aduda amamamta oina yenglaga aikhoi puse thang sabdi pajana haibajani makhal ni yengoba mana sagai se wangthoina adunabu thangsaba sanjaw haidana maming chalisidi dukan manung siam phule mapanda hakchi langugi hembadi thangsing aduda thawai tana yengbana madu ta khidre aduk yam khraba thangsing adu munna yengduna lehore wangthoi masadu thektok theksin tawraduna thorakpani adubu mana makhwang adu kanna thekningai kanagumba ama urakladuna nanghoraroi matagum phatlauna yenglubada jingnaba adu oiramladuna taping misak adugi manakta changsilli lingjelsu potpham phambi ima amadagi singsu amadi paknam leirambani adubu masu ure wangthoina magi manaktamna laklibadu madu ubada ipa pakhatna senpham khara thadaramlaga hangadaba paisaga lawdaba makai khongthang adu launa thangduna chatpa hawi kaithela du sumi chinba oibana phatlauna chelakpa su yadaba gumtaw wangthoidu lingjelbu mangkhiga tra haiduna phangnanaba kanna tanajai adubu lingjelna khongjel yangba hankibana mafam adudagi khara lapthoraklami tung handuna yengbada wangthoi udrabada machindu tumthoklaga saurangnana ai khulai yaraktabagi tawbani yawra amadi ainagi duna nafamdagi chengadaba nate kari thokcheina khoitantanaba susai asi haiduna umang leiriba adomda changsinge khanna makhong adu thangba hobada ngairi kadomdagi no wangthoi adu nungsitki mang thana mamangda fatlepsilai lingjel khangprek khangladuna pairamba singju amadi paknamadu laimaida irenjana haithakre wangthoi takriba potlam sing aduda haifetang yenglamlaga lingjelda amuk hanna yenglaga numit aduda thingnakiba ahingi mairanbido nangnatra lingjel mamit adu khanglaw thoraklaga hera mingi ming kaino bebarama thelaga kaunabana makhalamani adudi natraduna ahingi mairanbi kaina hainade ko wangthoi
ꯌꯥꯇꯣꯟꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯎꯍꯜꯂꯒ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯆꯨꯝꯕꯨ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯃꯝꯂꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯩꯔꯥꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯇꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯩꯖꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯣꯝꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯨꯔꯕꯣ ꯁꯥꯍꯤꯇ꯭ꯌꯕꯨ ꯍꯩꯊꯕꯣ ꯑꯩ ꯚꯥꯞ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯊꯦꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯜꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯄꯪꯁꯣꯛꯇ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯇꯧꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯁꯨꯒꯠꯂꯒ ꯏꯃꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯈꯨꯠꯇꯨꯕꯨ ꯃꯅꯤꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯣ ꯑꯩꯅꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯊꯤꯡꯅꯤꯡꯕꯒ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯣꯞꯄꯁꯨ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯠꯆꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯃꯣꯠꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯐꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯪꯉꯕ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯒꯠꯂꯒ ꯑꯗꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯃꯤꯅ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯕꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯖꯠ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯁꯨꯅꯤ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯦꯔꯥꯟꯅꯅ ꯈꯟꯈꯤꯒꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯅ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯅꯛꯀꯦ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤꯅꯤ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯐꯤꯗ ꯄꯛꯂꯤꯕ ꯎꯐꯨꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯪꯉꯤꯁꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯒ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯦꯡꯂꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯨꯝꯅ ꯉꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯣꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯔ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯎꯊꯣꯔꯛꯇꯦ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯆꯥꯟꯅꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯨꯛꯊꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯊꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯊꯦꯛꯏ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥ ꯎꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯊꯦꯛꯄꯤꯔꯕ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯠꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯨ ꯐꯨ ꯀꯥꯝꯂꯒ ꯑꯁ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯤꯁꯤꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯊꯃꯣꯏꯒ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯒꯠ ꯁꯨꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯆꯠꯇꯣꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯒꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦꯕ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯅꯔꯤꯅꯤ ꯀꯩꯝꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨ ꯎꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯦ ꯁꯤꯝꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯦꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯈꯤꯒꯦ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯇꯠꯂꯤꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯤꯛꯄꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦꯕ ꯍꯦꯝꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯄꯗ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯃꯤꯅꯦ ꯂꯣꯏ ꯂꯣꯡꯊꯣꯛꯏꯅꯦ ꯈꯔ ꯅꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯈꯟꯊꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯟꯊꯒꯗꯧꯔꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯂꯦ ꯁꯪꯕꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯗꯨꯅ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯩ ꯂꯝꯆꯠ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯞꯂꯥꯎ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯗꯣꯔꯦ ꯍꯦꯝꯕ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯍꯦ ꯑꯁ ꯀꯥꯎꯏꯍꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯨꯠꯈꯛ ꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯦꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯅꯪ ꯈꯗꯥꯡ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯥꯡ ꯁꯥꯕ ꯁꯟꯖꯥꯎꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯤꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯏꯕꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯀꯤꯜꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯕꯤꯔꯨꯒꯦꯔꯥ
ꯑꯩ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯝꯍꯜꯂꯨꯒꯦ ꯂꯩꯊꯦꯛꯏꯔ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯡ ꯁꯥꯕ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯍꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯡꯊꯣꯛꯂꯦꯗꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯅꯛꯄꯅꯤ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯝꯕꯁꯨ ꯏꯁꯩ ꯉꯪꯂꯒ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯁꯥꯎꯔꯥꯡꯅꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨꯔꯣꯏꯒ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯅꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯁꯤꯕꯁꯦ ꯈꯗꯥꯡ ꯊꯥꯗꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯥꯎ ꯌꯧ ꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯍꯟꯊꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯩꯊꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯐꯪꯗꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯦꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯨꯝꯕ ꯁꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯣꯕ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯀꯣ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯟꯗꯅꯅꯦ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯃꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯋꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯦꯝꯕ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯍꯤꯒꯠꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯟꯗꯣ ꯂꯥꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯑꯁꯨ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯍꯩꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯪꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯉꯥꯡꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡ ꯁꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯀꯤꯜꯗꯣ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀꯗꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯀꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯇꯣꯀꯤꯜꯗꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯃꯆꯥꯗꯧꯅꯁꯨ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯏꯃꯛꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯥꯠꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯁꯣꯛꯄꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯍꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯀꯤꯜꯅ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯇꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯊꯨꯞꯆꯤꯟꯅꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯤ ꯁꯤꯕꯣ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯏꯛꯑ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯁꯟꯖꯥꯎꯕꯨ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯏꯄꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ ꯂꯩꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯩꯊꯦꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯝꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯁꯨ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯏꯄꯨ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯁꯣꯅꯣ ꯑꯃ ꯊꯨꯡꯉꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯂꯩꯊꯦꯛꯄꯤꯔꯛꯏꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯈꯨꯠ ꯍꯟꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤꯀꯣ ꯃꯉꯛꯇꯣ ꯇꯨꯡ ꯃꯥꯡꯒꯗꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯊꯝꯃꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯥꯗꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠꯀ ꯇꯧꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯕꯅ ꯏꯍꯦ ꯏꯁꯨ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯂꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯪꯉꯣ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯔꯥꯡꯅꯅ ꯏꯄꯨ ꯁꯤ ꯀꯥꯏ ꯊꯝꯃꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯆꯧꯕꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯣꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯐꯤꯡꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯂꯥꯡꯗ ꯍꯥꯞꯂꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡꯅꯤꯡꯈꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯖꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯩꯊꯕꯗ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯍꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯄꯨ ꯃꯤꯠꯇ ꯇꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯇꯞꯅ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯇꯧꯀꯣ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯁꯥꯎꯔꯥꯡꯅꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯥꯕꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡ ꯍꯥꯠꯄꯗꯧꯅ ꯐꯥꯛꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯎꯛꯅꯔꯕꯣ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯍꯦꯝꯕ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯁꯨꯒꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔ ꯂꯩꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯕ ꯇꯣꯀꯦꯜꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯗꯤ ꯃꯨꯛ ꯍꯥꯗꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯅꯨꯀꯣ ꯊꯥꯎꯁꯤꯃꯇꯪ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯦꯀꯣ ꯈꯔ ꯆꯤꯛꯄ ꯁꯥꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯒꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯁꯨꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯊꯪ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯀꯌꯥ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯅꯣ ꯆꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯂꯤꯗꯧꯅ ꯀꯜꯂꯕ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯊꯦꯛꯏꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯦꯛꯏꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯣ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯐꯖꯗꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯖꯕ ꯀꯥꯡꯒꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯪꯏ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯞꯂꯤꯉꯩ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ
ꯊꯥꯡꯁꯥꯕꯅ ꯍꯩꯃ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯀꯛꯆꯦꯡ ꯌꯥꯝ ꯄꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯅꯕꯅꯦꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯕꯅꯦꯕ ꯏꯍꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯂꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯀꯛꯆꯦꯡꯁꯤꯡꯅꯣꯅꯦ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯅꯣꯛꯁꯜꯂꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯀꯦꯜꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯊꯥꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯊꯥꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯕꯗꯨ ꯊꯥꯡ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯄꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯁꯤꯔꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃ ꯍꯪꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯏꯅ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯂꯒ ꯏꯕꯣ ꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯟ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕ ꯊꯥꯡꯅꯤꯡꯈꯣꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯕꯨꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯄꯣ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯖꯕꯅꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯖꯕ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯊꯥꯡꯅꯤꯡꯈꯣꯛ ꯁꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯩꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯡꯅꯤꯡꯈꯣꯛ ꯁꯥꯔꯒ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯜ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯒ ꯃꯔꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯛꯅꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯪꯖꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯁꯣꯟꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛꯀ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏ ꯑꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯄꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦꯍꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯄꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯥꯡꯁꯥꯕꯗꯨ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯜ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯩꯅꯗ ꯆꯠꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯦ ꯏꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦꯀꯣ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯉꯧꯕꯗꯨ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯇꯞꯂꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯤꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯈꯪꯕꯅ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯍꯨꯝꯁꯤꯡꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯩ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯇꯨꯁꯤꯟꯕꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯊꯥꯞꯂꯞꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯍꯨꯝꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯈꯔꯁꯨ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯏ ꯃꯁꯛ ꯂꯣꯠꯄ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯎꯖꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯤꯔꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯊꯧꯅꯥꯗꯤ ꯃꯩ ꯇꯥꯏꯅꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯟꯅꯤ ꯈꯪꯅ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯟꯖꯕ ꯃꯔꯜꯗ ꯀꯂꯛ ꯃꯤꯍꯧꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯆꯥꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯄꯥꯡꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯍꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯤꯜ ꯈꯥꯕ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯁꯨ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯖꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯨ ꯄꯥꯛꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯀꯔꯝꯅꯁꯨ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯤ ꯑꯇꯥꯡꯕꯅꯤ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯍꯩ ꯁꯤꯡꯂꯕ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈ꯭ರೆ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯅꯤꯔꯣꯝ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟꯗꯤ ꯅꯪꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯆꯤꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯩ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯋꯥꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯏꯈꯦꯡ ꯆꯦꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯜꯂꯒ
ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯈꯤꯒꯠꯂꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯒ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯜꯂꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇ ꯄꯨꯇ꯭ꯔꯨꯞ ꯄꯨꯇ꯭ꯔꯨꯞ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯃꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯊꯤꯡꯗꯨꯕ ꯂꯩꯇ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯥꯡꯕꯒꯨꯝ ꯎꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯔꯨ ꯀꯨꯟꯊꯔꯛꯂꯒ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯨ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯟꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯈꯟꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯔꯤꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯔꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯍꯪꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯍꯪꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯪꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯆꯤꯡꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯛꯅ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ, ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ, ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯇꯝꯊꯣꯔꯛꯎ, ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯀꯞꯂꯒ, ꯑꯩꯅ ꯆꯍꯤ 15 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯕꯥꯆꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯗꯥꯀꯨꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯍꯨꯕ, ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯔꯨ ꯐꯨꯡꯅ ꯃꯨꯊꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛ ꯂꯧꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩ ꯕꯥꯆꯧ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯡ ꯇꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯕ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ, ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯧꯏ, ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀꯞꯆꯩ꯫ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯆꯩꯅꯥꯗꯤ ꯐꯥꯎꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯁꯤꯟꯐꯝꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯜꯂꯤ, ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯅꯤꯛꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕ ꯂꯩꯖꯕ ꯏꯆꯦꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯥꯡ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯩ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯋꯥꯁꯛ ꯆꯦꯠꯄꯤꯅꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯏ꯫ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯆꯤꯡꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯜꯂꯒ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕ? ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯀꯞꯂꯒ, ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯍꯟꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯆꯠꯆꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯆꯍꯤ 5 ꯆꯨꯞꯅ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕꯇꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯁꯦ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯏꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯊꯥꯅ ꯆꯍꯤ 4ꯒ ꯆꯨꯞꯅ ꯊꯥ 2ꯗꯤ ꯐꯥꯔꯤ꯫ ꯌꯣꯠꯂꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯇꯧꯍꯩꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯆꯦꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯒꯤ ꯀꯞꯆꯔꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯄꯤꯔꯥꯡꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ, ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯥꯡꯂꯤꯕ ꯌꯣꯠꯂꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯔꯨ ꯐꯪꯅ ꯃꯨꯊꯠꯀꯗꯧꯕ꯫
Magi huranba manai thadoklaga pochei hurankiba khak oibana Luchingba huranbadugi leifam khangdabagi aikhoi su manungda tumina leishinbagi wani adubu hotnabadi lepte huranba adugi leifam kanna theribani mabu phanglabadi ataisidi kaisu nate nakhoina ngamlagana aina huranbagi dandi oina kaisum sangda lenba aduga huranba Luchingba aduna ngamlagana magi waribase matam loiraga ichega aigasu iningtam gadoribani adubu ai kalaklude fattaba thabakti thinthaba tawganu ngamliba makhai changselu mabu maithiba pirabadi ichesu soidana maning tamlagani ayamana fattaba lambida changsilubagi bondi oina kaisum sangda lenbada aidi akiba pokte asengbagi asi haiduna akoibaduda haifet yenglubani adubu magi nagyeta miyoi anidu thawa yauduna taraga leibadu ubada haujiktada bab oiraktuna ngakna kaino makhoi ani sibu ai hatkani haiduna changsilakpa natra aduga kamaina siramliba aibo khuthan khibrane aduba mikub aduda wakal khanglak lakladuna lingjelda makhoi ani si nangnara lingjel makok adu tablap nomlaga ayingba minok ama noklaga ngasi phawba ahanba oina kanagumba amagi thawaibu kananabagi dama isamaki miyoi hatlabani pumnamak ase nahaki naralni asi haiduna lingjel fuk hawgatuna chatpa hawi wangthoi wahai aduda momon nokchei adubu nanghawra roi matagum amu khonjel hauna nang toina toina ahingda huranbigi saktam loduna lakano maching phattaba lanmi sing thengnarabadi nahaki thawai da mangani nangama mangbada aidi thamoi kai hogani aiga thengnarabadi phai lingjel chap leplaga mamai adu tapna leithoraklaga aidi hoini imbuduna haiba wa hiktoklabadi maduda dagadaba awabado khanduna yengu tambangamdi taibang miyoibo oina saktam langlabaso aidi yumbuduki huini fattaba hui ai hakki damakta aduk hakna su thawai wasinbigano aduga nahak umang asida lakpa lepo huranbagi makol yamna naksilakli thiba lepkano nangi pandamdo soidana yogani haiba aina thasai asi hairamlaga lingjelu thuna yangna chatkre wangthoi su sora sangba mahon toklaga magi asokpa sagol adu samboi lakpoi tawraga umang adudagi tapna thorakli mabu hanadagi lanmising aduna theiduna leirambana masa ison sonna sagol aduga sekli sekli umang adomdagi thoraklibadu ubada hemba amadi paridi ipa bakhatna chensilaklaga kainu wangthoi asuk khudong thikraba umang asida natomta nangbu ngawrabro sawgano ai maram amadagi itomta chattayadaduna chatlubani ado ai kaisu tawdrisidi paris saurangna aikhoibu karigi kaisu leitana khanbano mado nang tawgano aikhoidagi hena nangna singnamba yai hairamba yai adubu wangthoi aikhoibusu nahaki khongburo ama oina khalo nahaki yathang amada sidriba phawba thawai thaduna pangthokani asuk lukraba mafam asidabu aikoi kanada su taklamdana nangna tawramlibase khara warawi hembana warauna karigumba nang changi su khangaude amukhana mafam asidagi nangna thoraklamdaba thoklabadi aikoi libak asi nangna maram oiraga kayam awaba pigani na khangdabra wangthoi hemba amadi pari bu lenggolaga hemba pari nakhoi ani amadi leiriba aigi itung ilakliba lanmi khudingma nongmata aina hanthana yengluba leite ichil inaugumna loina khale aina hena haisingi haiduna nakhoida thabak amata sinadaba sunate kaigi aduk yamna aibu waruribano ngasidi thuman khibana aina khoida paw hairamdana thabak ase pangthori masigidamakta aibu ngakpiyo asi haiduna hemba amadi parigi makhong aduda soke tawrei mataw aduda anidu fatfat handoknaraga kainu nangbu ngawrabo mi me amtelisi udro kaithelli Luchingbana manai singda makhong sokna khurumle haina paw sadokhradi phajarani yare aikhoi saujadre wangthoi maya dokhigatlaga adunidana ado athuba matamda nung nisigi manungda huranba Luchingba adugi leifam khangtokta yade makon naksilaklabani aya angobigi makhong sidi iyam thokpa henjili khara thuna puna badawsi wangthoi su hojikta da ningsinglatladana as aidi pungkaw kawrori ngasai tenjaina phawring ningkhibani amaiba tokilgi manakta puna badawsi asumna matam hongjin khibana hotnabagi mapalna ngasidi huranba Luchingba adugi leifam khangladuna magi lanmi sing aduga loinana thauna phana phaba ngamkhri huranba Luchingba dagi hauraga manai pumba mari mari thaurina makhutta pulladuna
ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯂꯦ, ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯀꯣꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯁꯨ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯅ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯁꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ, "ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯨꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯁꯔꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ." ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ, "ꯑꯣꯏ, ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯇꯤꯛ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯅꯣꯛꯂꯒ, "ꯊꯧꯅꯥ ꯈꯨꯐꯗꯣ! ꯅꯪꯅ ꯑꯐꯕ ꯂꯝꯗ ꯐꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯏꯟꯅꯕꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯐꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯈꯥꯗ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯉꯤ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯋꯥꯅ ꯁꯨꯖ ꯅꯣꯝꯖꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯖꯔꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯨꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯨꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ." ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ." ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ, "ꯅꯊꯤꯕꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯔꯥꯗꯤ ꯄꯤꯖꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯤ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨꯗ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯊꯤ, ꯁꯔꯪꯗ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯦꯟꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯣꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯣꯌꯣꯠ ꯑꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯞꯇꯣꯛꯄ, ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯕ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯇꯣꯔꯛꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯆꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯒ, "ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯐꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯅꯝꯂꯕꯅꯤ, ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯔꯅꯨ." ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯨꯛꯂꯝꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯒ, "ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯆꯦꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯉꯝꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯎꯅꯍꯟꯕꯤꯌꯨ." ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ, "ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ?" ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ, "ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯃꯣꯏꯊꯦꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯜꯍꯟꯕ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯍꯤ 8 ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯂꯩꯒꯗꯕ." ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯍꯔꯥꯎꯅ, "ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ?" ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯝꯂꯛꯏ꯫ "ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯒꯦ? ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯍꯤ 15 ꯁꯨꯗꯣꯏꯅꯤ." "ꯑꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯍꯤ 32 ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ 38 ꯁꯨꯔꯛꯇꯣꯏꯕ?" "ꯍꯣꯏꯗ, ꯌꯥꯝ ꯂꯤꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯆꯍꯤ 8 ꯈꯛꯄꯨ." ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ, "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯣ?" ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯥꯎꯗꯒꯤ ꯐꯤ ꯈꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ, "ꯁꯦ, ꯅꯪ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ, ꯅꯇꯣꯝꯗ ꯆꯥꯎ." ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯉꯛꯅ, "ꯑꯦ, ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯉꯥꯎꯕ? ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯣ?" ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ, "ꯇꯨꯀꯠꯆꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯋꯥꯅꯦꯅ? ꯍꯣꯏ, ꯊꯝꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫
aduna haizadre haidare. Wangthoi nokmi tabli sayo moina wa taneringaidane lona chaw kaishu khangoi. Awai tana hairakpaduda lingjel adu saurakladuna machin pomthoklaga asibu lanmigi luchingbani othoknusu likre. Chaw hairagana mayam thungnanaba yelo adu natrabadine ai chaba ngamoi sono oina tawradana. Wangthoi noklaga phagi tawbunida khawduda yauribado mithai ni amamam yelo adugane chaminaro aisu wari ngakta potharukhige nangsu pothajaruro toinadi nangbu unaba lakpa ngamloi marakta ai soidana lakhe aibu ngairamuko. Asi hairamlaga wangthoi adu chatkhre. Lingjel so nokmi yenghoraga sor sangna hondoraklaga nungaitana aisu phaukhibani nahaki mami amadi thamoisida adubu aina fataba thabak tawruba misak ama oirubana phaurakliba ihulase nafamda thauna leina uthokpadi ngamkhidri. Mathang mapuk haibaduna leiramba thoklabadi aisu aphabi oigi nangi seba tawba ngamjake ko. Asi haiduna khaw maja aduda yawba mithai sing adu leiriba bondi sing aduda amamamta oina yelami. Loiraduna magi saru ahum lemba aduda nokfet tawna yengjai. Chage haiduna loina makhubak aduda haithaba matamdadi jejet macha ama yaurami. Madu mirak narak yengdaga kachin amada changsilaga kari hairiba khangningladuna langtaknana faktoklaga paba haurai. Nangna chahi 8 leirabasu 10 leirabasu nangbu thorakpa ai ngairamgeko. Thengna oirabasu aikhoi ani nungsi panthungdi yogani. Matam adu phawbadi ai kanasu hanna yenglamda nangbu ngairamdoini. Iramleba wahai aduda lingjel nokfet ka tawjarai aduga makha patharai. Imanaba singdi loina luhongkrani adubu aigi nungsibidi huranbi tamlingai thengdabasu ngaiba tabani. Ado saudi saunuko ikaipam sathokte ichadi mari poksiko ani amana nupi aduga ani amana nupa. Wahai aduda lingjel mamit adu lauthoklaga saurangnana soli kayada machuk mapak naijiba luchingbana luhongbagi wari lairi ma ai nungsinaba phawba haudri aduga macha pokpagi masing hanaga hairaktana khangni malakta lakisano. Asi haiduna chejet adu sauna thupchillaga bukchep aduda yepsinkre aduga mithai adu garau saiduna lebak aduda gitlauna famthai. Asumna matam kara haujinkraba matungda chahi 8 mapung pharaduna huranba manaising adu kaisum sangdagi thadok pirami. Chatlamdagi matam aduda wangthoibusu khurumlami. Amuk hanna phattaba lambida khongdararoi hainasu wasaklami aduga chatnakre. Adubu lingjel budi chathalamde makoi chatkrabada wangthoi lingjelgi manakta laklaga kaidore ipompo miduna kaisum sangdagi thadorokpagi sauriro leikige hairo. Lingjel sauna namito kothokani ngasi ayumda chatke haibani aibu phajilaga thamisi kaigino ai ichedo uninge aboksu uninge. Wangthoi lingjelgi mamaya duda nalaga uhange kaidorage aigi nungsibi masa solamanina ahawam am pizaraba matungdane aina thinbigi kaidorage ai ahawba gamta chajaningde ayumda thinbiyo. Tanja aduda hembana makhanawadu semlaga ai wangthoi haiba luchingba oktaba leisabi se phajalaga kari wakhalno ngasi khakta pondagi thokcharakpada ngai nangna amu phajalaga thamage hairo. Wangthoi mamit adu khane yengnaga ngai haktane itai ina oinagi tawbasida yetkraponi nang musu nayumda yamna chachaningkraponi thinda thinbirage law. Asi haiduna fingna lingjelgi makhot adu taplawna pairaga magi sagol gari aduda tongkhat haladuna puraga chatkre. Lingjel so matam kuina kaisum sangda leirubana ngasi maningtam jaba aduda mayumgi miyoising unaragani khanbada yamna harauzarami. Uningbana masa adu khamba yadana khauranglaba haibadu oirabani. Asumna mahakpu mayumda puduna thinbiramle
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯃꯄꯨꯛ ꯃꯔꯥ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫